metswalle. Re a le amohela mona inside the Baobab tree. Dumelang metswalle. Nna lebitso la ka ke Bonolo. Enwa ke Baobab. Ebile re na le motswalle wa rona ya moholo, Old Baobab. Baobab. Hantle haholo Baobab. Ha re dumediseng Old Baobab kaofela ha rona. Dumela Old Baobab. Jwale he, ke nako ya hore re tsokotse mmele ya rona. Ke a tseba hore ke nako efe eo. Ana le a tseba hore ke nako ya eng metswalle? Oh, nna wa tseba hore metswalle ya rona e reng? E reng metswalle ya rona? Ba re ke nako ya ho bina pina. Tsokotsa mohatla wa ka, ke nako ya ho bina. Ha re bineng he metswalle. Shout hello, Molo, Tovela, Abushe. Hello, Tumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abushe. Say how's it and Eta, what's up and Sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Goeiemorgen. Locha, Botani, rubbing shoulders with a pat on the back, high five with a mighty whack. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abushe. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abushe. We say how's it and A-time. What's up and Sawubona. Shaking hands is our style. We greet with a friendly smile. Goeiemorgen and Kunjani. Locha, Botani. Rubbing shoulders with a pat on the back. High five with a mighty whack. Hello, Dumela, let's shout hello. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abushe. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abushe. Hello, Dumela, let's shout hello, Molo, Tovela, Abushe. Wow, ene ele pina e monate. Le ratile ho bina le rona metswalle. Ke thabela utlwa o. Ke thabile haholo tsatsing lena Baobab. Hobaneng o thabile hakana Lolo? Ke ile ka ya mmolong, ka bona mme e mong e lebala mokotla wa hae wa tjhelete setulong ka hara pizza shop. Ho be ho etsahalang? Ke ile ka enka ka pele ka mo fa yona. Wow! Wa tseba hore ho ile wa etsahalang? Ho etsahetseng? Mme o ka moo a ne a thabileng ka teng, o ile a nthekela pizza. Wow! Ho lokile ho thusa batho ba bang, hobane le wena e ka etsahala ho wena. Ke nnete mo. Pizza shop eo e ne ele ya hae mme enwa. Ke di makatso. Ke ile ka mo jwetsa hore wena o rata pizza hangata. Yona ke rata. O ile a nkisa ka kitchening ya bona, a mpontsha hore pizza e etswa jwang. Tsokotsa mohatla wa ka. O ile a mpontsha hantle step by step hore o tlamehile ho etsa eng. O mpontshitse makgetlo a mangatanyana. Hobaneng Lolo? Hobane ha o phetha ntho hangata o kgona ho etsa hantle. Ebile ke ne ke batla hore ke kgone ho tseba ho bontsha wena le metswalle ya rona. Re a leboha Lolo. Njwetse, ke ditholwana dife tse fumanwang hodima Hawaiian pizza? Apole ya Hawaii.
mogotsi ke di-pineapples. Yummy! Nna wa tseba hore ke nama efe e bewang hodima pizza? Kgoho! O nepile baby Pep. Empa ke dinama tse fapaneng tse sebediswang. Ho na le bacon, ham, beef le tse ding tse ngata. Wow! Nna nka etsa pizza e binang. Hobane ke rata ho bina haholo. Nka rata ho bona pizza e binang baby Pep. Jwale he motswalle wa ka, o nkgopoditse. Ha re ye re lo utlwa hore nna radio ya rona e tshwaretse pale e feng tsatsing lena. O batla ho utlwa? Ke a batla. Hare, ye! Ho lokile he baby Pep. Ha re utlwe hore ke pale efe eo re tlo e mamelang letsatsing lena. Halala, ke nako ya pale. Ha re mamele he baby Pep. Ho lokile. Pale ya rona e bitswa sebini se hlwahlwa. Ke Labobedi. Lebo o shebeletse television le mme le ntate wa hae. Ba shebeletse lenaneo le bitswang Pop Princess. Le kena mehlaena ka Labobedi bosiu. Hona le bana ba bangata ho lona. Kaofela ba rata ho bina le ho tantsha. Lebo le yena o rata hampe ho bina le ho tantsha. Ke lakatsa ekare nka ba lenaneong leo Lebo a nahana. Ka mora sekolo ka Mantaha o mong le o mong ntate o isa Lebo ho ya ithuta ho bina. O ithuta ho bina ha monate hampe. Lebo o rata dithuto tsa hae tsa ho bina. Ka mora sekolo ka Labone o mong le o mong mme o isa Lebo ho ya ithuta ho tantsha. Lebo etsa motantsho o bitswang hip hop. Bana ba tantsha le titjhere wa bona. Lebo o rata ho ithuta metantsho e metjha e mengata. O phela a kgathetse ha tswa moo ka Labone. Bona ngwanana yane, ho tjho Lebo. Ke rata ka moo a tantshang ka teng. O apere diaparo le di-boots. Nka lakatsa ho bina le ho tantsha televisioneng. Ke nako ya ho robala jwale. Ho tjho mme. Ka kopo hle, nka shebela nako e telelenyana. Lebo a botsa. Ka moo Lebo a kgathetseng ka teng, a galeha a ntse a shebeletse television. Ke moo a ba le toro. Torong ya hae o mane lenaneong la Pop Princess. Ke thabetse ho ba lenaneong lena a nahana. Bona batho bana kaofela bang opela matsoho. Lebo o staging o qala ho bina pina ya hae eo a ntseng a ithuta yona sekolong. O ibina hantle haholo. O sebedisa microphone. Bente e bapalla hodimo. Lebo o rata modumo wa meropa le dikatara. O thabile haholo. Hona le banana le bashanyana ba bang le Lebo staging. Ba tantsha kaofela, ba tantsha hip hop. Batho ba opa matsoho ba rata pontsho ena. Jonna, ho se ho senyeha. Moshanyana ya otla meropa ke eo a wela fatshe setulong. Meropa kaofela ke eo e mo wela hodimo. Bente e emisa ho bapala. Lebo le yena o emisa ho bina, a wesa microphone wa hae fatshe. Ke moo le yena a wela fatshe. O utlwile bohloko haholo, ebile mose wa hae o na le lesoba. Bana ba bang le bona ke moo ba wela fatshe kaofela ba fatshe. Batho ha ba sa opa matsoho jwale. Ba bang ba hweletsa, ba bang ba tsheha. Atjhe, ha ke ikutlwe ke le kgosatsana jwale. Lebo a nahana. Tsoha Lebo, ho tjho mme. Ke nako ya hore o ye betheng ya hao. O robetse a shebeletse televishene. Oh mme, ke ntse ke lora, ho tjho Lebo. Ke ne ke le lenahaneng la Pop Princess. Ha toro ya ka e ne e qala, e ne e le monate haholo, empa e feletse e se monate haholo. Ntate a kuka Lebo. Toro ya hao e feletse jwang? Ho botsa ntate. Ke ile ka utlwa bohloko haholo ha ne ke le staging. Batho ba neng ba nshebeletse ba ne ba sa e rate, ho tjho Lebo. O se ke wa tshwenyeha ka toro ya hao lenaneong la Pop Princess, ho tjho ntate. O tla dula o ntse o le kgosatsana ya ka. Ke tshomo ka matheto. E le pale e monate. Ke leboha radio. Helang basadi. Magogo kae baby Pep? Ha ke kgone mmona. Magogo!
Metswalle, magogo o etela hohle lefatsheng, mme a kgutla maetong a hae, o kgutla a re tshwaretse dipale tse ngata tse makatsang. Magogo! Magogo! Ekare ke a mo utlwa jwale. Twist my tail! She's here, she's there, magogo. Dumelang bana ba ka. Ke thabile hakakang hore ke le bone hape ka sheko. Ana le ntse le phela hantle. Re ntse re le hantle magogo. Ke thabela ha re se re kgona ho bona. Le nna ke thabela ho utlwa magogo. Oho, ho thabile magogo hle bana ba ka. Jwale magogo, o re tshwaretse ditaba dife letsatsing lena? He, bana ba ka. Ke le tshwaretse ditaba tse ngata hakakang ka sheko le. Re jwetse hle magogo. Ya re jwetse magogo. Ke a tseba hore ka nnete le thabela ho ithuta nthong tsohle tse fapaneng tseo e leng hore ka mehla ke tla ka tsona mona ho lona. Ya magogo. Ho lokile he. Shebellang mona hore magogo o le tshwaretse eng le hore o ne a le kae. Mona he bana ba magogo. Magogo o ne a le hole kwana naheng e bitswang France. Mme ke ile ka tsamaya ke bona ntho tse fapaneng le motswalle ona wa ka ya bitswang Francois. O ile he a mpontsha hore pizza e etsuwa jwang mona naheng ya bona. Shebellang bana ba ka ke le bontsheng. Ha hlama e se e kukumohile, wa e hatella hape ka matsoho a hao. O ntse o e sarolla he kgafetsa jwalo, o e lahlela hodimo, o boetse o e kapa hape. Hona he ho etsa hore dikarolo kaofela di lekane. Hape ho etsa hore ebe sekele e ntle e makgethe. Sena he se etswa fela ke batho ba sebetsang ka pizza. Ke bona ba tsebang hore ba tlamehile ho etsa jwang hore pizza ya bona e be makgethe. Jwale ha se ba qetile ho etsa jwalo, ba se ba tla kgetha he hore ba tla beha dijo dife ka hodimo ha yona hore e be pizza phela e phethahetseng e monate. Eke, le a bona bana ba ka. Mona ke dijo tse hlokang hore o tsebe ntho eo o e etsang. Jwale o hloka ho ikwetlisa kgafetsa. Wow! Le nna ke tlo ikwetlisa hore ke tsebe ho etsa pizza e monate. Nna ke tla ikwetlisa ho e ja. Ya hle baby beb le dijo tsa hao. Wena he bonolo. Tseba hore magogo o tlo thabela hore a tlo latswa pizza e phehilweng ke wena ka tsatsi le leng. Ho lokile magogo. Ke se ke tlamehile he bana ba ka ke le sadise hantle tsatsing lena, ke re bonaneng hape ka letsatsi le latelang. Ho lokile. O tsamaya hantle magogo. Tsamaya hantle magogo. Tsaileng hantle ntho tsa magogo. Wow, magogo is such an explorer. Yes! Toss and stretch! Yes, baby Bab, you have to toss and stretch your pizza. Now, let's see what our flip chart has for us today. Let's see! Let's see! Here we go. Fun? No, baby Bab, this picture is of a pizza dough. Oh, nice! Remember I told you that I was taught how to make pizza earlier on? Yes, I remember. Now, can you guess what a pizza dough is made of? I know it's flour and something else. Well done, baby Bab. Yes, we do need flour. Yeah! Okay, let me give you the ingredients with measurements. Cool. Okay, friends, get a pen and paper and take this down.
Ready? Good. So you will need 1 tablespoon of dry yeast, half a cup of warm water, 1 1/4 cup of flour, 1 teaspoon of oil, half a teaspoon of salt, and a 1/4 teaspoon of sugar. Wow, Nolo, that's a lot. Well, that's all you need for dough, baby Pep. Nice. Now, I'm going to give you the 6 steps in making the dough. Ready? Great, let's get with it. Yahoo! So, step 1, mix the yeast and sugar in warm water in a very large bowl. Leave the mixture for about 10 minutes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah! Very good, baby Pep. Step 2, stir in half of the flour with oil and salt. Nice. Step 3, stir in the rest of the flour until the dough is easy to handle. Step 4, set the dough on a floured surface and knead for about 10 minutes until it's totally smooth. Smooth. Yes, baby Pep, so that it won't stick. Oh, I see. Lastly, which is number 6, cover the dough and refrigerate for at least 2 full hours. Wow. What happens next? Then, as Magogo showed us, you can now toss your dough and continue with your topping. Clever. Okay, that's it from our great flip chart. I hope you have learned a lot about making pizza dough today. I like Hawaiian pizza. Yes, I know that is your favorite pizza, baby Pep. Well, friends, that was fun. Now it's time for us to take a quick break. Huh? Already? Yes, baby Pep. So let's go nibble on your pizza. After that, we'll be right back here inside the Baobab tree to join our friends. So, see you. See ya. Inside the Baobab tree. Inside the Baobab tree. Hello again, friends, and welcome back to Inside the Baobab tree. Hello, friends. Today, we are having so much fun learning and exploring, aren't we, baby Pep? Yes, we are. That's right. Now, let's see what the giraffe scope has for us today. Yippee! Now, this is our friend, the giraffe scope. Whoa, Jafar scope. No, baby Pep, giraffe scope. Oh, giraffe scope. That's good, baby Pep. When we look through the giraffe scope, we can see far, far away. We can look anywhere we want. The giraffe scope is very clever. Oh, look, there's lots of things to see. Ooh, ooh. Look at that. What is that, Nolo? It's a lady. There's lots of foods on the table, including uncooked chicken. Wow, she's mixing all the other foods together in a bowl, but the chicken is still on the side. Oh, what is she making? Let me look again. Oh, I know. She's putting all the ingredients that she has mixed inside the chicken. Now I know what she's making. It's a chicken with stuffing. Oh, Nolo, what is stuffing? Stuffing is different things you put in a chicken when you're about to cook it. Oh, wow. She's now putting the chicken on a baking tray to roast it. Look, the chicken is done with the veggies. That looks so yummy.
good for any holiday. Wow, yummy. Yum, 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 yum. Well, that's it. All done with the giraffe scope. Let's put it away and look through it another day. Wow, cool. E se e le nako ya rona hore re tsamaye jwale metswalle? Ha re bapalele metswalle ya rona hanyanyana fela hle. Ke a kopa. O se ke wa tshwenyeha, baby Pep. Re tla bona metswalle ya rona tsatsing le leng hape. Wa tshepisa? Ke a tshepisa. Ho lokile. Ke tla le bona hape metswalle. Salang hantle. Salang hantle. Ke nako ya rona ya hore re tsamaye jwale. Re tshepa hore le thabetse ho ba le rona tsatsing lena. Tsatsing lena, inside the Baobab tree, re ithutile ka hore re hloka ho ikwetlisa ho etsa ntho hangata. Re ithutile ka pizza. Magogo o re bontshitse batho ba lahlela hlama ya pizza hodimo ba qeta ba ekapa. Ka nnete, e ne e le letsatsi le monate. Re tjhakeleng hape mona inside the Baobab tree. Salang hantle.